Thiab. Khawb daim nruab hnub lawm cov no heev tiag tiag. Ntau xwb tsis hlawv dab tsi na khawb. Ntau ntau na. Pab no ntau daiv haib tas tas. Ntau ntau ntag tsis hlawv dab tsi. Tsab zaws nplawm daiv. Ob yawg ntshai tas zog thiab. Ntau zoo. Yog txhoov pawg lug pawg lug rau ntawd. Rov qab hlawv sa ntxiv dua rau. Heev lawm ntau tsis yeej li. Heev li tiag, kuv ntau heev tshaj plaws. Yog no yog mas ib pas. Cov no yog cov daiv loj na, heev tiag tiag pab no. Tsis qab thaij tas na. Thaij mas tas kuv thaij mas tas xaiv tau. Ua cov tid mas tseem khawb kom zoo tshaj plaws, pas ncau kom khov tshaj plaws, cov ncau no ob teg li tas. Thiab nws dam dam. Lawv tuaj saib lawv ya xav chawm lub tas. Neb xam thiab. Neb xam. Los los. Thov ntau saum no. Muab nws qhov tswm kiag rau kom nws sau laus kiag. Qhov no mas. Ntshai tas pliag pliag, ntau haib tas zog, khawb daiv nruab hnub. Pab no, pab ntau nyob no. Pas rau tes, tes qhov no tsis muaj tes qhov no tsis. Ua tau ob peb no nrawj tsis txhob khawv nroj. Khawb hauv no, nyob tob tas zog. Ntshai dhau tsis nco qab thaij os. Nplawm haib tas zog, nplawm daiv os. Peb, peb. Peb tug paub. Yog tsis rau tus ces rau khaub. Yog tsis rau tus ces rau khaub. Poob lawm saum ko taw. Ib tug tas, ib tug tus tso khaub no lawm. Lawv koj ko taw nram no. Tus peb los koj sawv ntseg tej no. Nyas li nyas. Ua koom koj ces. Heev tiag. Voos xav saum taub hau Voos. Yog. Ntau mas ntau heev tiag. Thaum uas koj twb ntau tsuag, yog los rau no, ntshai tas zog. Tej tias npaj sa rawv rawv hnab tsho ces yog li no kwv tij, heev tiag. Pem thaij me. Mus tshaj xov nrees rau puag tim khaib loj. Txog kiag pom kiag no ntag nws. Tshuav hauv lawm mam dawj los nawb. Hauv ne, ntawd kiag na. Mus no ntag na. Vam tiag tiag. Vam tiag tiag, dawb paug xwb lauj. Kwv tij, vam tiag tiag daiv os. Mag qws nrov daws. Vam tiag tiag daiv os.